Ua cas nej pheej ua puab luaj me aw. Tsav koob peb tug los. Ua cas na, niag no yog twg tus na? Tsav Koob os. Xyoo nws tsam nws mus kwm os, niag no kwm dej os lawm. Neb niam ntxawm na. Tag kis tuas thiaj kuv mam muag, txhob muab. Yuav kav liam, yuav tsis los lawm tab sis mas tsis yuav niam ntxawm. Yuav, niam ntxawm nkawd tseem ntim su rau kuv thiab tab sis tag kis kuv mam los tso lawv tso tub yees. Kav liam mas niam, caij nyob hoom xwb ces tsis yuav tej no. Neb ces yog kuv ob tug ntawm kuv xub ntiag kiag, neb yog ob tug kuv tuaj nyob nrog neb ne. Neb yog ob tug kuv ntawd na. Kuv xav tias thaum txawm yog zoo siab ua tsaug na, neb tseem ntim mov ntim su ntim qaib rau kuv thiab.